Hello cording ira dum nangli thana kardom bajolo lapen laso video kelang ben nangling ling sam butini phan like halapen share halapen comment video halapen subscribe kelang de subscribe halapen bell icon ta press no puthon bai video kebang ngi phan lapen nili tan pinangan cepetuk lo nangli than paklai phan laso ano thing pi bang lasi nili thanda nang support no lapen kang honong video nangli tum lapen last nili video ko banai phan ning ke bonang itum support lo polote lasi deposit video na share no lan se nang full jipo hana share no lapen next video